Mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini noritie aciari kwejaga aana bonthe rugai bang'anene niuntu guti nkuruki ya ungi. Kirima aarite jaja kiri kiatho gia kuruguria nyomba cia gukomborithania cia mwari umwe uria wakite nyomba iu muundene juria atigirwe ni babowe. Nao akiaria, mukariri giti wa NOPEU Meru Julius Mbiji augite Meru ititite bwega. Mutugi Kare ari nacio nkuruki. Amiru ni boritue kwithagira bagitara aana bao bari kagitene karia bakugaa rugai rwao, mono bakiromba aana bari kwejagwa miunda. Iu ni migambo ya mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini, akiaria kiathone gia kurugura nyomba cia gukombora ciaki ni mwana wa mwari Florence Naitore, kiri munda juria atigirwe ni ithe. Arua bwinthe Amiru baria barujaga na aana bari gutigirwa miunda. Ti aana bari bonthe bethaira batigirwa miunda ka bendagia, nontu batu turi Amiru tukira mwana o mwari atigirwa munda, endia aciitira. Narua ibone difference. Ugatigira mwana o mwari wina mathugania jamega ga kuraia nthiguru iu. Ibathuganagia mono, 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 aana bari bonthe banenkerwa gintu abakendia, but that's not true. Baa baingi batiendagia. Lakini imea kwina notion inya even now, some counties, mwana mwari akaewa munda, the brothers make sure they take it from her. Iu nebwirite kurigirwa kabisa, by all means. Nabo aana bari ni bainyiritwe baewa rugai rwa munda. Menya beja kujwa indi bethire bakijuritira ngugi. Aana bari baewa munda, please, bakendia. Na ukoona utijumba, kaba ukenderia mutano nyakwe, kana wamutigira antu a kwendia umi. Naitore uria ukaraga kaja ga Kenya, na augite kaingi kuri na twanya twa ngugi nthiguru iu, indi mutaratara jwa gukinya nao ni jumumo. Aria nandi thirikari irombi kwithira ikiuthia nteto iu, na kairi mubunge Kirima Nguchini akiromba nabo beta kaja kaome, ni barikanage gucokia njara nturene. Kujukia antu from Kenya ni kuleta thina rimwe. But I encourage them. Muntu ona opportunity, akama take with both hands. Nandi ga tuku request thirikari yetu, through eshimiwa betu baba bai parliament, nontu ibo policy makers. Baaranirie na thirikari, mantu jaethue rahisi ja aana betu kuumara. Kuuga kiri antu betu baria baita ngugi na aria oome ja baria baita London na America na Germany na guntu kungi gukwingi, ibathome na Naitore uu athithitie. Naitore atuika atirorirwe na aria aumite, athithia gintu kiria twitaga gucokia guoko na Kimiru. Muthiene mukariri giti wa kiama kia NOPEU Julius Mbijiwe na musiasa Anthony Kaura no betite na mbere kuuga Meru ititite bwega na ngugi ni ciakwamire. Ndonere circular kana document yandiki ni county secretary wa Meru, mwandiki munene wa Meru, akiraga ariti ngugi ba Meru batige kwaa indo. Bagakara nthiguru utheri batikurita ngugi. I circular inthongi. Lakini nkwenda ukwira nawe county secretary ucurie niki nontu bari a indo. Na ngakwa example, nyumba iraire yathira completely. Aria Kathita, yaya completely yathira. Nontu neri 500 meters. Nthiguru ya kilomita 1 kuuma aria zimamoto ikaraa Mutindwa. Na yaya completely. Na gitumi, yethira zimamoto itina ruuji, zimamoto itina maguta. So, ndikuria nandi Kiambi Athiru, we county secretary, urera antu bakaa indo, nandi ni ata barindi kuthithia zimamoto itina ruuji na itina maguta? Kana ni ata barindi kuthithia, barindi kumatuka bakunda ruuji na kanyua kenda beta kworia? So, give them what will make them do the work. Kwithirwa utongeria buria buri ku butikari bwega, na antu baria barindenda kwija kuinvest Meru, batikuumba kwija Meru, niuntu bwa kwithirwa utongeria bwa bwiku mbeca itikuthiuruka na kiri antu. Watega kiri abiachara ugeeta nyomba iria nyingi Mutindwa antu ibarathamire, niuntu antu batikuumba kuria nyomba, niuntu guti mbeca iguthiuruka na ndene ya kaunti yetu ya Meru. Antu ibaerire thina, ariti ba ngugi bongwa batina mbeca. Kwou itukuuria thirikari ya kaunti, kenda mwaro ucia juju jwaka nyomba yona antu bokara. Antu ibambirie kurita ngugi na utongeria burungikwe, nikenda Meru ikethira ina utongeria bugaruku. Na ugeta guntu gukwingi ndene ya Meru i mess. Tontu buu ka tukuuria utongeria buria bwiku na twike marombene ntariki 15, riria tukwirigira koti ikagita igamba ria kweberia ngavana gitine, twithirwe twina ngavana umweru uria ukomba gwitira antu betu ngugi. Kuuma Kithongo gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.